Mayong adlaw mga busing no. Mao dining order sa Marawi City. Front bumper RE red color kani red color dagan-dagan gini sig order busing no. Napod sila ikuan front bumper yellow kani front bumper yellow kompleto na ilang color busing kompleto ginila tanan white puro ni RE wala gyud TBS ani nga order muna apoy pinder small pinder front bumper green murag daghan-daghan kining ordera boss no. Side skirt RE gyapon atay front bumper napoy side skirt kompleto gyapon ni pares-pares na ni kompleto gyapon ang color nila green, yellow, pula, blue na yellow kung unsay color sa front pares na ni sa skirt nila. Ready for pick up na day nino karong Huwebes o Bernes kuhaon na nila busing para Marawi City sa kuan sa dool sa Marawi diha no. Pwede na mo magkuan ka busing mag order so asa tong dool ka busing i-PM ra ko ninyo kay ihatag ra na akong address ni busing na sunvisor kompleto gyapon ni sunvisor nila kompleto gyapon ning color for RE ra nino red yellow gyapon mao na ilang color apod tay Batman diri sa ubos kompleto gyapon color ni red white yellow green blue kani ato ang green nga front napod tay blue nga front uy Carmen kung kinsa tong dool diha sa Marawi no pwede na mo ila busing PM lang ko ninyo kay ihatag ra na akong address ni busing kinsa tong dool diha para dili na mo layuan diri adto sa Davao front bumper atay front bumper nga blue. Salamat kayo mga boss, salamat.